na bon vin happy Christmas chibe kahin bolove Christmas si ani kho hi jong le 25 hong thong de hi chan a hi tain hong thong kon cha a hi tain hi chi hi ta san cha te Christian cha te Bible zuite Bible ta san te denga chu a hong thong ding December 25 hi pakai Yesu pi ni khu inilop niu chu a hi in hi chi a he mun te na so piu da nau te ha zo siong ki gung ki gu chi du hi ta san na ka nei in na chi wa pathin ging khen cha a wa noi hu hing pu wa noi le si le asunga am zo si hin sim do pa pathin ai ho dinga ipakayo ipathino chon sit na ako na ai hung that do pau Jesu Christa pe ni khu chu hung thung kon cha hi ta ja chu na chi wa lungim ta in ching thai ta in pathin ging khen chan umutin gal do jingutin kinup sa ai lo le kingol sa eltel sa na lim ding hilowin alo pi na ho hi mi pi la a phong lo thaya mi pi ata san lo hon ta san na nei the na ding hin ta san cha ten Christmas si lo pi ta in lungim ta in lim ding in anaki gong chi uti ti chu hat lo la sam ta yong lang pakai me na tip na kan nei ni hi win azo khat le wanui le si thulam leng za chum ho he ni ta san khawatin that 5 December Christmas a hi ti ho aki chai tai ti ho chu ilung thim wa sa po hetin hi cho chu thulam le ngai bawin Bible thu tai lo hi so piu la nau te ho jo sin ta san no do hi ti hi a belin tip na nom kahin tip na nom kahin nei kit no ve na he aji chu wanui le si na he pathin hem pathin tabang bong mihim jong aza za na thu sei the aza bol thei pathin tabang bong hetan yong le ilen no le si chung hi wa na le pathin tabanga thilki dang bol thei yong adim setan yong le ai ho Christian cha te ati la bula ko na ini ta sarola ini zuyu chu mina mu thei lo pathin athu imu jingo isim jingo Bible a omen hi chi tai lo wa he hon thildang ta san potin thildanga kengai potin kiniam pote ti chu ka hin tip na nom ket na he ventin na chi vin pathina ki piutin pathin hinga tawutin Christmas te hong nom ten lo pi ten mangutin ke pa la thanom ten in sumi te changa han nang in sumi te ho to ho yon la ke pa la thanom ta pathin lo pi na dingin in khomangutin pathin wa chayutin Christmas te hong nom ten manguti ti chu a chay na kan chei do nom hin tin na bon chawin mangpha